Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yayi takulandirani pa Malawian Cameras, basi tikufuna ndithu tikudziwitseni zomwe zikuchitika ku Abu Dhabi, kumene kuliso ku Imarati, kumene kuli mayiko angapo amene anagwirizana kuti ifeyo tikhale ngati chijen, tikhale mu mayiko ogwirizana, mugwirizano wa mayiko angapo mmene muli Dubai, muli Qatar, muli chani, muli Abu Dhabi, it's like iyo imachadi United Emirates chani ku Arab Emirates. Anwaga amaitcha kuti Imarati. Ku Abu Dhabi kumene kuli ndithu zochitika izi zachitika pa 7 December. Lero ndi pa 9. Zachitika pa 7 December. Zochitikazi zimachitwa kuti akuti Union March. Union March. Ndithu ndi mgwirizano amati it's like iwo apanga za mgwirizano, if angati mwandivesana papo za union ndithu mgwirizano wa mayiko awo kumene koko ku Abu Dhabi, ku Emirates, not actually Emirates, amapanga mgwirizano umene anu akakhala amati tiye tipange chonchi ndi amakumbuza izi makhala chaka ndi chaka, right? Ndebe anthu makamaka anali ndi kudabwitsika kufunsa kuti zikutheka bwanji kuti apule ujeni, zikutheka bwanji kuti sitinaone kulandiridwa ngati mmene mapresident ena akabwera amakhala kuti ali ndi zochitika. Okay, for example ngati maona president wa Senegal, right? Choncho zimakhala ngati chonchi ndithu, ngati muna pakhale kumbendera nchande ma pictures amene atuluka after patamveka mphekesera kuti apulisana kumane ndi ujeni chani kukumana ndithu kumano sitikuzozoti akumananso kuti kumano ma pictures amene aonetsa kukumana ndi kumene kuku kumachita kuti ku Union March kumene amakambirana iwo basi zawo basi mutakuona kuti ndi anthu okhaokha ma aluwe amene wawa ande kuti mwaonanso kusogoloko ndithu apule athu Ibrahim Matola ndani ali kusokuti akubweranso kumene kunthu akuwalandira kumene ngati ma guest, even oyankhulayo amayankhulanso kuti ngati kuti ma guest, kuti taonani kwabwera ma guest akuzachita mwambo umenewu, kuzachita mwambo umenewu. Runde kumbakhala ndithu kumene kukumbutsana zinthu zakalekale, nthawi yangamira madziwa anthu awawa kalekale kunali ku desert, kunali ndamakhangata akumbutsana nkhani ya zikhalidwe ndi zina zosiyanasiyana. Uyu ndi president amene waku Morocco, zova zawo zimakhala chonchi. Morocco yakumulandira mwasala bwanji, mkulu muli bwanji, mwasala bwanji, basi bwerani, khalani kupitani. Choncho ndithu anthu kumabwerani popo tiona konso ndithu anthu osiyanasiyana kuti zikutheka bwanji, zikukhala bwanji. Kutheka madawonapo Malawi pena pake.
uyo kenaka kumutenga kumuyendetsa chanichani kukambirana zina ndi nkhani zake amene ndithu bige suku ndiye guys nkhani ndi mmene ililimo. Apule ndithu alipo kuku apule ndithu alipo mwaonanso ndithu osakayikira akulandiridwa. Takuona kuti ameneyo akuyendayo ameneyo I think ndi Prince kulandira ndithu president uja ayo kuma mno wakeyo amene ali amati Sheikh Zayed Mohammed bin Zayed amene ali president wa ku Abu Dhabi. Ndiye kufika iye ndithu mwambo ndi umeneyo ndithu kuwalandira kumwambo wa Union Machiyo. Na muli bwanji okhala bwino basi pang'ono choncho kuwalandira ndithu basi akapita nuko pita ngakhale nuko yawo nda Ibrahim atola choncho zina nduna ndithu izo basi zabwera ngati choncho ndithu yetu kuzilandira kumwambo umenewo ndithu basi yayi amalawi ndakhalidwetu guys yalla habibi yalla guys ndeko amene timadaba hayi kuti apa zikukhala bwanji makuti ma pictures kana yake ndi imeneyi kuli mwambo kumeneko mwambo wa Union March wangwirizana wakumeneko ku Imaratiko ku Emiratesiko maiwa kumeneko achulu yawo sizikukozananso ndi ena aliwonse amene ali outside ngati continent yawo guys. Ndiye kuti akachoka kumene kuku kumwambo umenewo ndithu akhala pansi akumana ndi president kenako kukambirana zonse zimene akuyenera kukambirana ukumbendera ya Malawi ukumbendera ya Abu Dhabi koma mapicture ndikuti mapicture zake also aponyanso nthawi inake koma awawa amene anaponya awa ndiye kuti ndaukuku like, share, Malawian cameras, subscribe.